though it shall obey my will. Peace be still. Whether the wrath of the storms or sea, or demons or men or whatever it be, no water can swallow the ship where lies the master of ocean and earth and stars. They shall sweetly obey my will. Peace be still, peace be still. They all shall sweetly obey my will. Peace, peace, be still. Master, the terror is over. The elements sweetly rest. The sun in the calm lake is nearer, and heaven's within my breast. Linger, O blessed Redeemer, leave me alone no more, and with joy I shall make the blessed harbor, and rest on the blissful shore. The winds and the waves shall obey my will. Peace be still. Whether the wrath of the storms or sea, or demons or men or whatever it be, no water can swallow the ship where lies the master of ocean and earth and stars. They all shall sweetly obey my will. Peace be still, peace be still. They all shall sweetly obey my will. Peace, peace, be still. Moya waqhubela phambili, batshontshalalo ezulwini, naso isithaba lelizwi likaThixo elikubizayo. Nguye onika umvuzo okhutheleyo. Maninzi ke amangqina akubonelayo. Yeka indlela zalapha. Talela phezulu, ukakhuthala moya wam, ukakhuthala moya wam, ukakhuthala moya wam, qhubela phambili. Singeniswe kusindisi kwazo zonke izizwe.
uyangihola ngesandla sakhe somsamo uma nginaye angesabi lutho ngizoya noma kuphi kukuhle noma kubi uma nginaye konke kulungile ithemba lami linguye uJehova yena umvikeli wami umqondisi wami ithemba lami linguye uJehova yena umvikeli wami akekho omunye uma kumnyama ngiphelelwa ngamandla ungiphakamisa ngesandla sakhe ungikona ngengalo angibheke ngothando athi akusekude ekhaya ithemba lami linguye uJehova yena umvikeli wami umqondisi wami ithemba lami linguye uJehova yena umvikeli wami akekho omunye uJesu yangihola uJesu yangihola uJesu yangihola uJesu yangihola uJesu Thank you, Jesus, for loving me. Thank you, Jesus, for loving me. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, Lord, for loving me. Thank you, Jesus, for loving me. Thank you, Jesus, for loving me. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, Lord, for loving me. Today I've come to thank you, Lord, for the air that I breathe in every day.
There's nothing much better than the gift of life. Thank you, Lord, for loving me. Thank you, Jesus, for loving me. Thank you, Jesus, for loving me. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, Lord, for loving me. When I was sick, you healed me. In hours of trials, you strengthened me. Even though I'm lonely, I'm glad I'm loved by you. Thank you, Lord, for loving me. Yeah. Thank you for the mountains. Thank you, Jesus, for loving me. Thank you for the valleys. Thank you, Jesus, for loving me. Thank you for your blessing, the sun and the moon, the stars, Lord. Thank you, Lord, for loving me. Thank you, Lord, for loving me. Thank you, thank you, thank you. Thank you, Jesus, for loving me. Thank you for the rain. Thank you, Jesus, for loving me. Thank you for the Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, Lord, for loving me. Papa, my Redeemer, my Savior, my chain breaker. I want to praise you. Oh, I want to thank you, Lord. Thank you. Thank you, Lord, for loving me. Thank you, Jesus, for loving me. Thank you, Thank you, Jesus, for loving me. thank you, Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, Lord, for loving me. Hello. Hi everyone. Hello. Thank you so much for watching our new song. Thank you, Jesus. And we hope and we pray that you share this music to all your friends who are thankful to God. I know God is doing wonders in your life and He is going to do more wonders. So this song says, thank you, Jesus. We have to thank the Lord for our life and everything. Re a leboha ruri ka mmino ono monate ntate Thapelo Letete nna lebitso la ka ke Kwantlane Molefi mme he lona metswallenyana ka ke dumela hone sentse le mametse le batswadi ba lona le mametse mmino o monate o go thakgolela mosebetsi ona wa ka jeno ke nako yane ya lona he ya hora le fumane thuto ya lona mme he atamelang he le tlo mamela le utlwe ditaba tse molemong wa lona le molemong wa ba bang metswallenyana ya lona bao le tlang ba phetela taba tsena ka letsatsi le leng re tlo tla re fumana pale ka ntate Thapelo Letete le ausi Mpepua Letete. Amen. Pele he le fumana thuto eo ya lona ke tlotla ke le bapalla pina ya lona e monate. Mamelang he le ithabele ke hona bana ba ka. Amen. My God is so big, so strong, and nothing my God cannot do. The mountains are His, the rivers are His, the stars are handiworks too. My God is so big, so strong, and so mighty, there's nothing my God cannot do.
My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The mountains are His, the rivers are His, the stars are His handiworks too. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. Ke nako yane ya rona ya thuto ya bana ke clear video yone ka tshediso ke clear video bana metswalle ya ka ke nako yane ya thuto ya bana ile re qala ke ya kopa hore ke na disebediswa ntate ya hao la re tlo thuto ya rona tsatsing lena re etsa le ausi le bua le tsetse tsatsing lena ke batla re tlo ithuta ka pale ya Keresemese. Keresemese ena re buang ka yona ke bentse le reng ha e le hantle a tsebe le ata holo kaofela le rata Keresemese. Jwale ke batla re tlo ithutang hore na Keresemese ena ho bontswe ho bophelo kapa taba tsa teng di reng metswalle ya ka. Ntho e nka e tjhong fela ya ho ka etsa Zoom ke hore metswalle ya ka taba tsena tse re buang ka tsona mona ke batla pele ke re bale bana e bitswang Yohane 3:16 John 3:16 ho na le motho a tsebang ka John 3:16 John 3:16 e re Modimo o ratile lefatshe hakalo mme a ba le nea mora wa lona ntseng a inotshi tolo le mong a dumela fela se tsona a ke a timela a bebele bophelo bo sa feleng ke thuto ya rona e tlo tsepama mantsweng a ntatina jwale e reng ke tle ke eme metswalle ya ka ha ke ntse ke le qoqa ena ya ho sebile jwale ho thwe ha di qala ha ile hantle ditaba tsena morena Modimo o ile a bopa mahodimo le mafatshe Modimo a etsa mahodimo le mafatshe ho thwe ya ba tshimong ya e kene mono o etsa ba o beha difate tse ngata tse fapaneng tsa ditholwana tse ngata ho thwe Modimo a etsa diapole mono Modimo a etsa le dihe ho thwe mona ka molemengo mono Modimo a etsa le dihe le ka molitjhila le teng difate di le ngata Modimo a etsa le dihe kaofela difate tsena ditholwana tsa difate tsena fela se le seng. Yes, the one in the middle, having carried the hair. The one in the middle, Morena Modimo, and the other one, do not eat it. Vale, what you have a Tama Lefa, Kiema Epa hair, Mushele hair. Yaba, Hamudima, Samaia, Risio, and Selena, the Severa, Asia, in the Areo, Mutimu, Yaba, Tama Lefa, better one. Yaba, Baisha, Muchi, Yaba, Bapa, sebe se makakanang sebe sa bapala moo jwale ya ba ho hang ditaba ha di sa ba lokela ke mona moo temana e ntse re bua ka yona ya John 3:16 e fihlang teng Modimo a re Modimo o ratile lefatshe hakalo ya ba o re ne o le nea eng mora wa lona ya tletseng a inotshi hore ye mong le ye mong ya dumelang ho yena a se jwang a se a timela a tlempe a be le bophelo bo sa feleng ka nako ena jwale ke mane moo Modimo a ba o etsa ba he puts in place a plan ya hore o tlameha ho lefa mora kapa ho lefa motho ya tla re shwela sefapanong hore o se wa etsa hore ke ra hao a ke rona serentse se re jele difruti tse Modimo a o tlo re batlela motho ya tla etsa motho ya tla a re fa a re shwela bophelong ba rona ke mona moo ha re tsamaya re ya Bibileng re ya ditabeng tsa rona ho fumana ditabeng tsa
mo tsa bo Mateu le Luka jwale mo ho hlahang ngwana Morena Jesu. Ha o bala ditaba tseno tsa mono ho thwe ka nako eno mme Maria ke ena mme Maria la mo ho thwe o ne a le mmeleng a lebeletse ho ba le ngwana. Fela jwale ya ba ka nako eno ho thwe ya ba morena wa sebaka seno mo neng ba dula teng o ba bitsa kaofela ha lona ba mang ditonki e mong le mong a e kae a ya hahabo mo balwa setjhaba ke bao ba palama ditonki ntate Josefa le ntate le mme Maria ba palama tseleng eo tsa bona ba etsa ho fihlela ba fihla mo ho thweng ke ha bo bona e ne le Bethlehem wa Judea. Ho thwe ya ba ntse ba batla hore na ba robala kae le ngwana wa bona ngwana o tla hlahela kae ba kokota mona mme Josefa le mme Maria ba kokota ha kgona ho fumana ha hona moo ba robala ho fihlela jwale motho e mong a re le kene moo e leng setaleng ho thwe ke manger ba fumana setala ba dula teng ya ba ho thwe ngwana Morena Jesu o etsa wa hlaha o ka he ngwana Morena Jesu o tla mona ha sa hlahile there is the baby Jesus ngwana Morena Jesu o tla hlahile o hlahetse ka setaleng ho thumela ha se hlahile ka setaleng tjena ya ba Morena Modimo wa tsamaya jwale o romela le la hae hore le ya badisana jwale ba ntse ba le meraka mono molao wa modisana o mongwe teng ka bana ha o sa saka mono ka mo modisana fatshe jwale ha badisana bana ba ntse ba disa mono ka ba bona le bona ba tla hlaha mona ho thwe ya ba le mametse badisana bana ba ne ba le outside in the open jwale ke ba ho thwe ya ba molenyo le ya ka do not fear ke la tshaba hobane ho hlahile morena ye moholo Bethlehem wa Judea ke morena wa lona tsamayang le batle mo kunang lesea le mokueng teng le tsebe hore ke hona moo ngwana Morena Jesu a le ho thwe ba tsamaya ba disana jwale ba batlana le ngwana Morena Jesu mo a le mahateng ka ithuti yone e nyane mona ke ena ho thwe ba disana ka ne ba le mera outside in the open ke o bontsha hore ka nako eno e ne le nako eo ho sa bateng haholo hobane Maria maholo ba disana ha ba dule bashanyana ba banyane ha ba e out in the open merakeng jwale ke shebile taba ke ena ya temperature ya tsatsing lena di-25 tsa December temperature ka tsatsing lena ho thwe Bethlehem ha Judea kwana ho thwe serame sa teng ke sena sa ho sa tsatsing lena ho thwe temperature ya teng ke 6 degrees bakeng tsa 2 le 11 ho bontsha ke Maria a maholo ka December ke Bethlehem ha Judea ho bontsha hore ngwana Morena Jesu ha a hlaha ho bata e le ka nako ka mme o hlahile ka nako nyana le hlabula ho fetoletse e seng ka matsatsi ana fela jwale ho thwe ba ile ba tsamaya ba fumana ngwana Morena Jesu a entse a phuthetse mono ya ba mo bona ba kgutla ba thabile badisana ba thabile ba bone morena wa bona mang Morena Jesu jwale ha di etsa fast forward e metswalle ya ka eo Morena Jesu yo o buang ka ena ile ba yena motho ya re shwelang sefapanong dibe tsa rona akere jwale le tla mmona le yena Morena Jesu eno ha se a thagisitswe sefapanong ka tsela ke ena a se a hlokaetse ya ba ha shwele Morena Jesu ngwana eo wa monyane a fetoha motho wa moholo a fetoha Morena Jesu ya ba re shwela dibe tsa rona ke mona moo jwale ke mana yane hore Modimo o ratile lefatshe hakakang a le nea mang mora wa lona ya tswetseng a inotshi hore ye mong le ye mong ya dumelang ho yena a se ke a timela a ntse a bophelo bo sa feleng ke mona moo thuto ena e re tlisang hona teng hore Morena Jesu o ile a hlaha ka letsatsi le Modimo a na le kgathile le hore bone hore e ne ke be a ba Maria tjena e ne tla ba hlabula hobane moo le bakeng seo ba leng ho sona Bethlehem ha Judea tsatsing lena ke Maria a madi haholo tsatsing lena ke Maria a 6 degrees ho batla ko bashanyana ba merakeng fela Modimo o ile a hlahisa ka ho Modimo o ile a hlahisa mora wa hae Jesu ka nako eo phuthumetso badisana ba le merakeng ya ba ngwane eo Jesu Kriste ya monyane o fetoha morena wa rona ya ileng a shwela sefapanong
a tsela ke yona ena thuto ya ka le ya ho simpe bua he metswalle ya ka e fella hona mona ke mo thuto ya rona e leng teng mme re thabile haholo ha le tlile ka metswalle ya ka re tla aparang ka thabela tate Modika rona tsa hlahi e se le ho kena o tlalle ka thabela ha re etseng thapelo metswallenyana ya ka ntate ya mosaya a tletseng lerato ya leng haele hodimong modimo wa rona re leboha ka tsela e kgethehileng ka bana re leboha ka pale ena kapa thuto ena eo o e fetiseditseng ho bona ka bosebeletsi ba ntate le tete le ausi Mpepua. Ntate ya mosa re kopa hore empe itse dikelellong tsa bona ba utlwisise bohlokwa ba Jesu Kriste mora wa hao eo e leng mopholosi seng wa maphelo a batho ba baholo fela empa le maphelo a bana re e ba le rona sabateng sena se setle modimo wa rona ka lebaka la Kriste Jesu mboloki re a kopa re a rapela mme re a leboha amen re lebohile metswallenyana ya ka ha re etsa tjenana mokgahlelwana e ba se o qetile jwalo ka ha le tseba ka mehla re se re fetela ka lehlakoreng lane leo ebang jwale ba moruti wa rona o santsa malala-a-laotswe hore jwale a tswele pele ka thero ya letsatsi ho fihlela re kopanang hape nako e tlang ha o ratile ntate Modimo bye bye and amen bana ba bye zan ba bye ka